Madainn mhath dhuibh uile. Bha Là Fhèill Phàdraig ann an-dè. No, an-diugh dhuibhse a th' ann an Ameireaga a Tuath. Mar sin, tha mi a' bruidhinn mu dheidhinn Pàdraig an-diugh. Rugadh Pàdraig mu 300 bliadhna, 90 às dèidh Crìosda, faisg air Dùn Bhreatainn, a tha a-nis ann an Alba. Bha na daoine ann an taobh deas Alba a' bruidhinn Seann Bhreatannais an uair sin. 'S e luchd-Crìosdaidh a bh' ann a theaghlach. 'S e dìocan a bh' ann athair, agus 's e sagart a bh' ann a sheanair. Nuair a bha Pàdraig 16 bliadhna a dh'aois, chaidh e a ghlacadh le spùinneadairean. 'S e trall a bh' ann an uair sin. Chaidh e gu Èirinn agus dh'obraich e mar chìobair. Ron uair sin, cha do chreid Pàdraig ann an Ìosa gu fìor. Ach, an uair a bha e na thrall, thòisich e ri ùrnaighean. An uair a bha e 22 bhliadhna a dh'aois, fhuair e taisbean. Thuirt Dia ris gum falbh e Èirinn. Thair e às agus choisich e 200 mìle gun a' chladach. Nuair a bha e dhachaigh, fhuair e taisbean eile. Chunnaic e daoine Èirinn ag ràdh ris, "Thill air ais, òigridh naomh." Rinn Pàdraig trèanadh mar shagart anns an Fhraing. Chaidh e òrdachadh mar easbaig ann an 420. Chaidh e air ais gu Èirinn an uair sin. Dh'inns e an soisgeul do na cinn-chinnidhean. Stèidhich e an eaglais ann an Èirinn. Dh'fhuirich e mar mhanach agus sgrìobh e mòran. Chaochail e ann an Èirinn aig àite air a bheil ainm Dùn Phàdraig, às a dhèidh fhèin. Seo am pìos as ainmeile a sgrìobh e. Crìosda leam, Crìosda romham, Crìosda i mo dhèidh, Crìosda annam, Crìosda ìosam, Crìosda uasam, Crìosda deasam, Crìosda tuatham.